Dami di batana sumurung sian salu naroha. Ima mangaramoti hati-hati lo pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tapi jala horas marita saluna. Salum, salam sehat. Damang dainan huria nahina holongan sudihamu akadongan. Tatangihon mahatan di bata ima janita minggu tanggal 2 Maret 2025. Natar surat di buku 2 Musa biddu 34 ayat 20 sia sahamai ayat 35 ujahama dihita takas. Jadi dinatuati si Musa siap dolok Sinai. Uhud patiop-tiop 2 lei panindangion di bagasat tanganna dinatuati ibana siap doloki. Alai dan diboto si Musa naung marsinodang sisi ni bohinai. Ala naung makatai ibana doh Jehovah. Jadi dibereng si Aaron doh sudihala Israel masih Musa. HP idama dunga marsinodang sisi ni bohina. Gabe madian nasi daro jumono tu ibana. Jadi di Josi Musa mana sida gabe mulak nasida tu ibana. Si Aaron do sudi iduk ni luhutani. Laos makatai ma si Musa do nasida. Jadi musongoni Roma jumono sudi halak Israel. Gabe dipatol si Musa matu nasida sudi hata napi nabuani Jehovah tu ibana di dolok Sinai. Jari dung tol has hatai di hatahon si Musa punasida di bahem masada pakuk kupi tubuhina. Alai molo masuk si Musa tu adopan di Jehovah nang makatai do ibana di pasisi ma pakuk kupi i pai maruar ibana musi. Jadi dung ruar ibana di hatahon ma tu hala Israel hata natino nahon tu ibana. Jadi di ida hala Israel mak bohi ni si Musa pola marsinodang sisi ni bohi ni si Musa gabi di pasuang si Musa mak pakuk kupi i tu bohina pai mak masuk ibana muse makatai dohot Jehovah. Hamu kadongan sahakor siaon adong sahalak mandok padapok na songonon. Jok dohita salah menilai sahalak jolma sian penampilanna. Contoh, molo adong lomba marede. Molo sude parede marede sian balik tirai. Manang adong pakuk kupi gabe horas suara nasida natar bege dumenggan do juri menilai kualitas ni suara akka parede. Ala fokus ni juri holan ku suara ni parede. Alai molo dibuka pakuk kopi i ima tirai gabe boy juri i mamereng penampilan fisiknya ka parede pasti penilaian pe ikom berbeda. Ala dunga terpengaruh juri tu penampilan ni akka parede. Ujungnya penilaian dipengaruhi oleh penampilan bukan lagi yang utama masalah kualitas suara. Ketika para penyanyi diminta menyanyi dari balik tirai, juri bisa menilai secara objektif berdasarkan kualitas suara mereka. Namun begitu juri melihat fisik mereka, maka hasil penilaian pun pasti berbeda. Karena juri dipengaruhi kesan pertama terhadap penampilan fisik. Kamang doinan sadar manandang jok doita soni, jok doita menilai sesahalak berdasarkan penampilan fisik. Saya jok do masa soni di piga-piga ingan rupani isarana tarsongon di mall, pusat perbelanjaan, di restoran, manang di hotel, dohot yaka tempat wisata. Pitor tadi do parasingan cara manomu aka pengunjung. Marasin do contoh di restorani, parestorani lahu manomu aka narotusi. Molo halak narotu restorani marpahean na baga marjas bagi songonon rupani dapi ramah do nasida
Manomu lah disukun, bapak mau makan apa? Bapak tinggal pilih menu yang tersedia. Atas soni mah semangat nasida, lah manomu. Alai molo naroi, holan berpakaian biasa, marsolok Japang muse. Dan iya kamang luina, gabi hurang do semangat nasida manomu. Undang-undang dan adong disukun, bapak mau pesan apa? Silakan pilih menunya. Daikon naroido menju perkarejo restorani laho manurat pesananna HP di boto hamu dak kamang duinan pengunjung naro pakai jas penampilan yang bagus dohot pengunjung naro penampilan biasa-biasa saja kasarupa do pembayaranna datang gabi diskon mau lo berpakaian biasa gabi umurah mah mau lo berpakaian nabagak apalagi na marjas gabi umar kama memang lusu dua teh kamang lu bilang alai butuh kamu do ternyata dan holan di restoran soni dan holan di mall soni dan holan di hotel mana dia keinginan objek wisata soni soda tundo masa soni nang di gereja awas suatu ngadong nah tersinggung ate kamang hina maaf dah pola ilustrasi do saya dong do perhalado marnida penampilan nih ruasna molo ruas naroi mar mobil beh pitor semangat do perhaladoi laho manise manomunomu ruasi alai buhama panomunomonna tu ruas naro madalapat ditomu pedang gariara teh Paula Sodiida. HP di foto kamu do. Maaf dah, saya nama akamang do inang. Bidem tentu gumodang pelean ni ruas namar mobili. Marki bakon pelean ruas namar dalapat. Saya nai baik do. Amang inang sehari naik. Holan sarito namari pola do. Holan ilustrasi do. Alai boy matahe udo. Akka pangalaho si songoni ima pangalaho si ida bohi dia terpengaruh terhadap penampilan luarnya saja tidak memperhatikan hal-hal yang paling utama hurian nahina holongan tak songoni ma bangsa Israel diturpuk jami tahu longang do nasida jala terpengaruh do nasida tu penampilan ni si Musa dung tua sian doro Sinai. Dinamampuan dibuat si Musa dua lei batu panuraton ni patik ni debata di dana sida marsinodang buhin. Makatai si Musa do debata saleling 40 hari 40 bormin di atas doro Sinai laho manuraton patik nasa pului tu lei batu 2 Musa 34 ayat 20-an alai dung tuat si Musa laho mandapoton bangsoi laho pasahaton patigi ujuima tarsonggot bangsoi longan jala terpengaruh nasida marnida marsinondang sisi bohi ni si Musa marsinondang bohi ni si Musa isurat son alanya ala nang makatai do ibana do jauh 2 Musa 34 ayat 20 sia. Alai di rohani bangsa Israel. Marnida bohini si Musa. Nama sinondangi gabe madia roda sida jumono. Boa sama dia. Ala dang dia tusi nasida lapatan ni bohi nama sinondang. Ai dietong nasida doi sekedar fenomena fisik wajah Musa. Fenomena yang terjadi pada wajah Musa. Mereka tidak dapat memahami arti dari wajah yang memancarkan sinar. Padahal itu melambangkan kuasa perjumpaan Musa dengan Allah. Allah nang pajumpang jalan makatai do si Musa do debata idopan kami marsinodang bugina. Umat Israel hanya melihat penampilan luarnya tapi tidak memaknai artinya. Alhani di nalongang-longang dope rohani bangsoi di jauh si Musa manasi daerah mahamud jumono padonokan laos disima di patol khas si Musa
sude hata ni bata na jinalona di dolo Sinai. Alai ida makamang doina nangpe di jahau si Musa patiki alai tong do pedang dia tu sinasida isi ni patiki ala takang do rohana dan patik ni debata na uporlu di nasida alai na uporu nasida ima terpengaruh dengan bohi ni si Musa na marsinotani sai ido na dipabereng-bereng nasida dietong nasida doi hasangapon dohot hamuliaon ni si Musa at surabunyan hami pesongonima asa sangat indah rohana. Jadi hasangapon ni diri do HP dihasiholi bangsoi dan sihol rohana tupati dohot hatani debata. Ido ubahin dosai si Musa makatain nasida pitor dihukupi si Musa mabu ini. Asa unangi na dipaida-ida bangsoi. 2 Musa 24 ayat 35. Alai naima sodang hamleaon nasiat Jehovah ma iko patar di nasida. Asa unang roha diri jala unang dipatakkan rohana. Alai anggiat ma dipaser rohana jala unduk tu debata. Hurian ahina holokan. Pangalaho ni bangsa Israelon gare terwarisi doi satu zaman pada naib baru molotaida. Ima halak Yahudi na pabereng-bereng halongangan na binahini Yesus alai dan lihat tusi ahado lapatan ni halongangan ini. Mereka selalu menuntut meminta tanda dari Yesus tetapi mereka tidak tahu apa arti daripada mujizat tersebut. Contoh mujizat Yesus mengalihkan mangan 5.000 halak lobi marhite 5 roti 2 deke longang dorohana sida natoropi jalalas dorohana sida nian alai danga dong pakorhonna nanggo otik tu haprosionna dan makorhon halongangan nabi nahini Yesus tu parmodonna alana didokdo di Yohanes 12 ayat 37. Alai atik pedi patupa ibana akatadda nasai godangi di juru nasida dan porsea nasida di ibana. Nampe godang di bahen Yesus salongangan alai dan porsea akala jauli tu ibana. Dah halongangan ido narikot di nasida. HP dan diha porsea nasida. Jala dan diuto nasida nama bahen halongangan ima Yesusi. Suang sonima nang tarimo tu hatan di bata. Saya girigir donyan nasida tumangihon hatan di bata, manja hatan di bata. Tapi dan marparkohoni tu haprosionna. Saya dijahai do hatan di bata alai dan diuka rohana. Bohado ya kamang do ina. Ahado nama baes songoni. Kenapa bisa seperti itu? Allah dihukupi hamuliaoni porti yodo. Bohi nasida gabe dang di ida nasida hamuliaon ni Jehovah sodatun do songoni hita kamang do inang mirip tu bangso Israelon mirip tu halak jauh ini saya lumiko do pehita mengalui tanda mengalui mujizat mengalui halongangan harusian roha naposea di bata. Kita selalu menuntut mujizat dari Tuhan. Da jujur do taheta do sono. Aida ngadong mujizat di gereja ini. Wah, aina lao mengalui mujizat do ita HP. Roh tu bakat joro di Tuhani, roh tu gereja ini. Oi tahe kamang do inang. Aha maha surugata sian halak Israel dot halak jauh ni ang soni de pehita. Jok museno tabahen bahwa mujizat ni Tuhani gabe hasangapon ni dirita dan Tuhan yang tak puji alai diri todo na tapa puji-puji saya tado Allah berhasil kita martangian memaksa Tuhani patupa halongangan di mulut tahun kamang inang dan nahdo dan rekod kita mangido mujizat dan nahdo dan rekod mujizat di Tuhani roh mulut tak macari rekod doi alai tung saguru di Tuhanima
tung sapangale honon ni Tuhan ima ibana mana patu tahun muji jati di ngelut tahun jala mori patu pada batape una nggak dikicang kata ala ikolam uduk jala porsia meta tibana atau tai mokma manang dia na taula naima patuduhon sodang hakiuron dot hamuliaon sia debata bukan patudu hasangapota unang maholan penampilan dulu nariko di hitam alai ko sahak ma turoha parbagason ima haporsiaon doho pakiri motai bolok ko masude nama kukupi atau selubung nama nutup mata doho rohatta dari sotaida hamuliawan di mata di mulut tahun bolok ko. Apa yang menghalangi penglihatan kita, yang menghalangi iman kita untuk melihat kemuliaan, cahaya kemuliaan Tuhan, itu mari kita singkirkan. Unang alani pambahenata, doa panglahota, gabe hukum hak muliawan di mata kita. Gabe marlau hatani Tuhani. Jala unang mah tak pakai hatani di mata demi kepentingan pribadi, tetapi peok mah hatani di mata jala pausor husor di bagasar roham pangido panuturio ni todi porbadia asa taat tusi jala margogo maulah hotsa amin mauliate ma ali di bata di hatam nabadiai i matutu sodang nasiak koi dot hati yuron ni hamudia umima namanodangi rohado pikiran nami napatauo kami mangulaon-ulaon di ngurusi ganopari asa maridei boy idahalak sodang nasiak koi gabi lamporsia nasida tu ado pamu patau mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin.